Tutau e Sadoi, e ng mereng er a kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad er a Belau el rokui er a chelsel a Belau me a ikrel a Belau el orrenges er tia el cheldechedechak. A kot e mei e kumtechei er kid el bek el chad e kudersii a odanges me a omereng el saul me a Rubak el Dios el ngar er a bab el uchades el uchul a Belau a kldmokl e ulemekrael er kid er a kemanget el taem er a chederdal er a meklou el beluu, bo dtuu er a World War II, e de tobed el mechai el ileakl el di kid el mengedereder er kid el obengkel a beluu er a Merikel me ng kede selbechakl. Me ng soak el kot e kureng er a kmal ungil tutau el mo er a remechuodel. Le elii e ng mle sils er a remechuodel el chad er a Belau, me a kureng a kmal ungil klengeltengat el eko er kemiu er chelechang me a kluk er kid el mo er medad. E kumtechei er kid el rokui e kudersii a sus er ngak el mo er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, me a Bilung, me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, me a rokui el delal Belau, me a rukdemaol er Belau. E dirrek el kmo techall e kudersii a sus er ngak el mo er a President Tommy Remengesau Junior, me a Vice President Raynold Oilouch, me a reministers er ngii, me a mo er a Senate President el Hokkons Baules, me a resenators el rokui, me a Speaker er a House, Sabino Anastacio, me a redelegates el rokui, me a rechad er Belau. El chelecha el tutau a kngileltii el mo mengedecheduch el mesaod a tekingir a remechuodel. Me ak mo ouchais er a uchul ak dirrek el mlei. A lebebil er a taem e kede suub a tekoi er a rechad el di merael er a rael me a bo dekebtech er a stoang me a lechub e ng blil omilil. E uchei er a lebo er ngii tia kid el chedaol sils er a se er a May 1 el mle ongeru el ureor, diak a May 5 el ongeru el ureor. E ak mla er a obis er ngak e me tuobed e a chimo el mechas el mle nurse er a ngar er a mong a omekall el mesterob e omekedong er ngak. E omekedong er ngak el mong e dmu er ngak el uasei a rubak er ngii a kmal kora sesmecher le ng ngar er a dialysis. E kora kmal betok a resmecher er a Belau. E dilu el uasei ngak a mle nurse. E ak bo er a hospital e ng betok el mechuodel el chad a dikea el bo er ngii me ng diak el secher e di ua di le ngii ngkung. Le ng diak el sebechir el mo remei, le ng diak a rungil mengedmokl er tir, me a diak lungil a delengcheklir. Me ng dmu er ngak el uasei Johnson Kako Hosea, me kumeklatk er a chimo el tekoi me bo momdasu el kirel. Ng dilu el uasei kele bla bo el taem el bo er ngii a ikel blil a remechuodel el ua ngebard. Ng ousbech er a word nursing home. Le chelecha el taem e a mla mo ngodech a delengchokl. Me te betok el mechuodel me a rechedam me a rechedil a rengelekir a mla mo er a ngebard me a lechub e te kmal mechesang el oureor me diak a temir el mengedmokl er a rengelekir. Me ak mlo remei e mesuub er ngii, kemiu el orrenges er a radio, tokuni kemiu a remechuodel. E mlo metik er a concept a uldasu er a ngebard el diak di nursing home. A nursing home a ikel ngar er ngii e te oungerachel er kemiu el 24 hours. Ng ngar er ngii a ikel dulu el uasei assisted living homes. Me a lechub e ng extra care living homes. Me ak mlo remei e kora kmal melatk er ngii el uasei tia sebeched el rullii. Me ak ultebedii se er a Friday a kekerei el tekingek er a newspaper el uasei ng kired el chad er Belau me a kabelment er kid a mo mesuub el kirir a remechuodel er a uchei er a lengel ta sils er a klengar er tir. Me sei kid el concept a kumdasu el mo mengedmokl er ngii el ousbech er a remeduch el chad el mo ngosukak a rullii el mo ungil. Le ng diak el mekesai a remechuodel er Belau el ousbech a ngeso. E tia kid e Sadoi a uldasu. Kede mo rullii a chimo er a delengchokl el either e ng kakerous el cabin me a lechub e ng kora klou el apartment er a di first floor e ng ngar er ngii a delmerab me a bed er a chelsel me a olechelubel er a chelsel. E sel bo mechuodel el chad e ng sebechem el ousbech a ngeso er a mengedmokl er kau me a mesil kabilem me a meruul a kelem me a omeklatk er kau er a kal molai me a mo er a olechelubel. E kora rebulis a lebo er ngii a kora uldikel me a secher e kaselbachakl. Me ak melatk el uasei ngak me sel mo olbiil a lsekum ak mengilt el mo er tia el obis e a ta er a mo uldasu el kungedmokl er ngii sei kid el assisted living homes. Sel ke mo kiei er a blai el ngar er ngii a tuklem me a olechelubel er kau e a rengelekem a sebechir el meleng er sel lomengedmokl. Me ng sebechel el mo er ngii a kakerous el rate. A chimo er a rate a di meleng er sel bet me sel olecheluubel, e kid a mengetmokl er tir, oldingel er tir a lekebesengei a lsekum ke ngar er a Belau. E omngai a ikrel Belau, e sebechem el di mechar a complete process. E merekong el durokl a udoud el mei, e a demam me a lechub e ng delam el ngar er a Belau a sebechir el longetmokl er tir, e ka me oldingel er tir e merael, e tir a ngar er ngii a 24 hours el chad a omes er tir, omeklatk er tir er a kerrir, e ngar er ngii a ungil blengur er tir, mengetmokl er tir a lebo er a olecheluubel, me a bo lsecher e te omekedong er a rebulis, me a lechub e ng ambulance, er a bek el taem. Me ak melatk el uasei sei a mo kirel el mo er ngii er a Belau el diak dongoit er a redemad me a redelad, ng di kede kmal mechesang er a ureor e klou a omerael. Me a kumdasu e ngike kid el nurse el dilu el uasei ng mla mo kired el rullii a chimo er a wing er a hospital, me a lechub e ng kmeed er a hospital basio el debo er a chelsel e ng ngar er ngii a lengii el delmerab, me ngike el kuk mechas el kuk rengelekel a di dibus, e ng di ng betok a ududel, me a lechub e ng betok a chetemel. A sebechel el mo soiseb er ngii el uasei mongetmokl er ngak el mo lmuut er a kodellek. E ngii a ngar er ngii el kldmokl, e ng ngar er ngii a rumes er ngii, e ng ngar er ngii a meruul a kelir, me sel kabilir, oba el mo er a olecheluubel, osisiu el taem, e ng omeklatk er tir er a omelai el kar. Me ng 24 hours, me a omngelekel ngar er a ngebard, e ng sebechem el di oldurokl a udoud el mei. E kuk di me oldingel er ngii e merael. Se uchul me ak melekoi er ngii e Sadoi, ngike el mechas a dulii er ngak, e ngak a ngar er ngii a rebuik el me mes er ngak er a obis er ngak, e uasei, me mngesukak a delak a Newing. El diak el se, ng di mechitechut, e diak a omekerreu er ngii, tirka di sechal ngelekel. Me a kumdasu a Belau a kirel el uasei kdillii. Ng mo mesiou er a rebek el chad, e ng di kot, e ng mo er tirke el kot el ngesoul, me a remechitechut, me a remetacherbesrir. Me ng chelecha el dirk blo merek tia kid el 6 el sils el mo er a remechuodel, e ak mo odersii. E se mo obengkel sel uldasu el di bla kutebedii er a ngar er a mong el uasei tirke el bek el chad el chengelakl a rekrir er a 29, me a lechub e ng rak el bo doterkeklii. A mo mesuk a sengk er a Belau. Me ng diak di tirke el melai a pension a mo sebechir el nguu a SS me a pension, tirke el dirrek el mechuodel el dimlak el ngar er a kabelment a mo mesuk er sei kid el sengk. A sengk a udoud el kau a ochotii a bltikerreng er kau me a lechub e ng odengesem el mo er a hmung techang. Love gift. Love gift, tirka kid el rang. Me ngak a chelecha el taem el krurt el mo er tia el obis, e ng kmal bius a medakt el omes er a rechad el metacherbesrir. Me a remechitechut, me a remechebuul, me ak kmal ungil a techall el oureng a sulel ngike kid el redil. Ngike el mechas el mla retire, el rubak er ngii el ngar er a hospital el ousbech el ngar er a dialysis. E dirrek el mla mo er a ua el kesai aika el dialysis, ng ngar er ngii a kora tetelemall me ng kirir el mengetmokl, me a redil Newing el mechuodel. E diak el sebechir el mo er mei, me ng uasei tia bo mkedmeklii. Me ng diak kdu el uasei ng mo mkedmokl immediately. Ng di ng uldesual el tekoi, le tiang a bo doruul er ngii el telkib el subsidized. Ng diak di el 100 el basent el demal el ngelekel me a lechub e ng chedal ngka kid el chuodel a mo harau er ngii. Ng ngar er ngii a telkib el udoud er a kabelment el mo subsidize er ngii, me ng mo kebekakl. Me kede merael el mo er a skuul er a Ngebard, e mo oureor er a Guam, e ng Saibal, e a bai, e mengereker, e a bechal chuodel a demad, ng delad, me a lechub e ng uncle er kid, ng auntie er kid, e ng sebeched el lotkii el oba udoud el mo er sei kid el omengedmokl. Sel assisted living home, me a lechub e ng extra care home. Me ak di nguu el mo er sei kid e sei kid a mo obengkel sel sengk el mo er tir, me sel discount a bo lomechar a klalo. Le ng diak lengerang, sel bo de mo chuodel, e kede mo ousbech a ngeso el di ua dengalek. E betok el chedam me a rechedil er chelecha el sils a dilubech er a taem er a uriul er a mekemad me te mle meringel a delengcheklir e omekeroul er kid. Me ng taem el doluut a sulir. A di dedu el uasei Happy Senior Citizens Day e ng ungil, e ng di tekoi a di tekoi me kede di rongesii e mo ungil a rengud e ng suebek. Me kede bai mult a ikakid el urunguled el mo er tir, e remuul el mo tekoi e omengedmokl el mo er tir, me sel bechal ngii el ta sils er a klengar er tir, e te ngar er a sel bechakl el basio, e ng ngar er ngii a omes er tir, er a blengur er tir, liuir, bet er tir, omelim el kar er tir, mo er a omesilik el bilir, me a mo er a omelecholb. Me ak di nguu el mo er sei kid e ng ngar er ngii a kerim e Sadoi mo oker, me a lechub e a rechad a oker, e ng ngar er ngii a betok el tekoi el dirrek el sebeched el mo melekoi. Ngar er ngii a chimo er a tekoi candidate el setemel a George Bush. El bo er ngii a 911 e a uriul e ng rirellii a federal government er a Merikel el mo er ngii a grant el tuobed el mo olengeseu a delengchokl. Tirke el chad el ngar er ngii a parents er tir el mla mo mechitechut e mla retire. Uaisei. Me aike kid el udoud el ngar el mesa sel family. E te rullii a blil a ua el extend er a blirir e ngike kid el chuodel a mo er ngii, le ng ulemes er a Merikel el kmo me ng mla mo mekngit a beluu er a Merikel el klou a delengerenger er ngii, le sel el cheldecheduch el ngar er ngii er a close knit family a mla mo dibus. Me a lsekum kau a ngar er ngii a, ua ngak a ngar er ngii a demak me a delak, e ak ngoititerir el mei er a blik me ak omes er tir. E a Merikel a meskak a udoud me ak rullii sel mo blirir. Uaisei. Me ng sebechir el kuk transfer aike el knowledge er tir el mo er a rengelekek, e sei kid a bus a kmo a ngera mo ki mekerul a re uncles er kemam me a auntie er kemam a ki mo beteterir me te olsisechakl er kemam a betok el tekoi. Uaisei. E le ng mla mo diak. Ngera kora uldesuem el kirel a ua ikel lsekum ng ke mo president? El ngka kid el redil, a chas el mle nurse a mengedecheduch er ngak el di mle park er a tkul a rael e oldiu me ak mlong. E dmu er ngak el uasei, kau a mle ngelekel a mechas, me ak medengei el kau, me kom mle kiei er a Babeldaob, ngak a mle kiei er a Ngiwal. E se er a bo lmuut el mechitechut a ngka el keruan me a rak el ulemekerreu er ngak, e kom mle kiei el obengkel a demam me a uncle er kau. Ng di chelecha el taem e a rengalek a diak el sebechir el mengedmokl er a redemerir me a rederrir, e ng mla mo ngodech a delengchokl. Ng mla mo diak el sal kmal, le ikel domengedol el uasei, extended family. Kau me a demam me a delam e merekong. Ng ngar er ngii a rubengkemiu el cousins me a re aunties me a rechedemiu el dak el kiei. Me ng uasei ng mla mo kired el change a uldesued el mo oltirakl er a teletael er a delengchokl. Le ngar er a mo medengar a subsistence economy, a ikel tekoi er a delengchokl el di ultuil er a sers me a omenged me a omengedmokl er a chelsel a blai. A mla mo diak. Kede merael el bedul a cash economy, me a rechad a di mechesang er a urerir, me a temir a diak el sebechir el melding er a rederrir, a lemei e te di mei e merael. Me ng kired el rullii tirka kid el demad me a redelad el ulemekerreu er kid, me a re uncle er kid, me a re auntie er kid el mo mechitechut, me derellii a program el mo er tir, me lemad el dmeu a rengrir, me lak el bla lemad, e de bo er ngii a kora ua el kora kekerei el blengur me a odanges me a blekatel er a udoud el mo er a kodall, bai de kedmeklterir sel bechal mo chuodel. Me ak kmal di melatk er ngii el uchul me ak uasei, ng mle chedaol sils er a elii, e a kumekedong er kau el okiu a ochellek er a Wilfred, uasei mrellii me bo kdu aika el tekoi, me dolatk er ngii el bek el chad, e dochotii sel mera el bltikerreng er kid el mo er a remechuodel. A remechuodel e sadoi a betok el ngar er a Belau, e diak dodengelterir e te ngar er a di cheloit er a blirir. E sei kid el teletael er a tia el uaseng assisted living. Ak menguiu aika kid el babier, e ak mlo mesuub er ngii er aika el merekong el tela el hours. Aika kid el delmerab er tir el blirir a kaiuekeed. E ngar er ngii sel social area el kuk te mo mtekldibel e a cheldecheduch. Le ko ta er a uchul a chelebulel a klechuodel a loneliness. A rechad a mo diak el sebechir el mo oldingel er a resechelirir. Me ng ua kemam a, te ngar er ngii a re auntie er kemam me a redermam el di mlo oudengua er a bek el taem el omekedong er a resechelirir. E a lebo er ngii sei kid el kora delengchokl el te kaiuekeed e sebechir el kuk ngar er a wheelchair, te di merael el mo er a mekesokes a le ngar er ngii a ungil el kora ngar er ngii a uchul er ngii el basio, te mo metachedecheduch er a eungel a kerrekar, e te ngar er a chelsel a blai, ngar er ngii a ikel lounge. E omes a TV, kora exercise. Le ng bai soak a rechad er a Belau a de put a focus er kid er a uchei er a kodall, er a lebo er ngii er a uriul er a kodall. Sei a mera uldasu me ng ak kmal melatk el mo rullii. Le ng a kumdasu e ng a Belau a mo ngeltengat, le kid a di medengei el Kristiano el uasei, a ta er a ikel teruich el llach a uasei, mkellii a demam me a delam me a klengerekar a chutem bo lekemanget. Me a kumdasu e ng chimo er a tekoi el uchul me ak mo dulii, ng chetik el diak clear a record, le kmo rullii. Ngak tia el tekoi ak mo oldekedek er ngii el mo rullii. El mo ousbech er a expert er a design er a blai, me a design er a tia el compound, tia el mekesekesel, me a teletael er a omesiungel. E tirke el mo olengeseu er tir a trained. Ng diak di mnguu a chad er a ngodech el beluu el mei el diak el trained, le sel bo mdibus, e ng diak medengei el loruul el mo er ngka el mechas, me ngka el rubak. Me ng ngar er ngii ngike kid el ngalek el redil el mla er a Ngebard el mei el uasei a Merikel a betok er a ngalek er a Belau a ngar er aike kid el nursing home me a lechub e ng assisted living homes. E tirke bo el train er tir me te certified nursing assistants, se a ngklir. Me ng ngar er ngii a duch er tir el handle er a remechitechut, me sel train er a uldesuir, me a attitude er tir. Osengir el mo er a remechuodel el diak lemeterkakl er tir. Me ng sei kid a kora kmal soak el meketeklii, me ng kede el dak, e ng di kmal soak el mo rullii, me ak ngar tiang a uasei ng kmal otirkeklii sel theme er ngak el uasei to serve first the least among us, me a lechub e kede mo mesiou er a rebeluu, e ng di kot a mo er a remechitechut. Sebechek el call e? Ng di ungil a ngar er ngii a call mei. Ke me a ungil tutau call e, ngar er a air. Oi, me a ungil tutau le kora candidate me kau a me a station er kau a Sadoi. Me kmal soak el orrenges er a candidate, me ng smiich a renguk er ngii a longedecheduch. Le ng bekord el mengedecheduch er a elii, me chelecha el llomes. Chelecha el llomes, chelecha el sils e ngii a llomes. Ke mes a elii, e omes er a klukuk. Le kid a rechad a metat, ngar er ngii sel dosei windshield er a mlai, sel windshield er kau, sel momes el front er kau. Ng di ngar er ngii a btil a mlai. Me ng bo lemes a uchei, le chelecha el sils e ng mes a uchei, ng omes er a uchei, e bo lomes a btil Belau. Me dengelak ng tir, me se ngerang, elii a ilkolk, chelechang el llomes a klukuk a sel debo er ngii, ka dodengei. Me ng uaisei kid sel longedecheduch, ng bo lemes aike kid el tekoi, e ngar er ngii a chimo el bo ktelii se a taem er a le president el ngar er a talk show el mesaod er a tia el, aika ngar er a stimulus. Me ng di mle llach a kmetik me ng ngar er ngii el mellomes el chad el sebechel mesa elii. Le ng ngar er a mesaod a stimulus, e ngar er ngii a mechas er a Ngerchelong. Loudengua el mo president, aika el kmal betok el stimulus, el di diak moros, e ng dikeang. Me ngak sel mera el kuk otobed a rik, le ng kese ngka el mechas a mla ngoikid el mo er a ngodech, ng diak lodengei, se kede ngar er ker er chelecha el sils. E ngar er ngii a chimo er a redil er a Ngerchelong el kuk oudengua el mong el kmo se, a president, ngka di tobed er a tutau, e di omais a obliil el mo kebesengei e mo remei. Le ngka el chad e ng di omais a obliil e mengai olt e kai er a kebesengei. Me sel kumes e se kid a cheldecheduch er tirke kid el mesaod a stimulus, me a mesaod er ngka el omais. A chad el ulurrenges el president, ngka kid el candidate. Ak mesengei e ng techa dengua er ngii. Me se kid a uchul me lekedmokl aike kid el program el ngar er ngii er a uchul er a Ngcheangel el mo lmuut er a Southwest. El kiei er ngike kid el chad el di omais el mo klebesei me kai er a blil mechas. E ng di mengai olt. Me a uchul me ltebetau a blai, blai el mengedecheduch e mengelkang e melemdem e mera blil e ng chebuul me ngike kid. Me a ldi mengedecheduch e a president ngike ng techa e merekeruul se kid el program. Me ak kmal chemat er se kid er kau el candidate le ke mesang a chelecha el sils el llomes me ke omes a elii el ilkolk me a klukuk el bo delebangel er ngii. Se kid, kom kmal mesulang er a ungil el cheldechedecham el bla meketeklau el kmo se ke remurt el okiu tia kid el rael el kumes er ngii. Kom kmal mesulang e candidate, me ikang. Le ke kmal mesaul Olei, ngak a betok el tekoi ak suub er a ikrel a skuul. Ngak a mle ta el kungedecheduch er a sensei er a skuul er a Belau. E kmo er tir el uase ngak a lsekum ak sensei, e a ngalek er a skuul a nguu a F, e ng diak blame er a student, ak blame er ngak. Generally true, ng di ngar er ngii a chimo el sensei el dilu a tekoi el diak kubes er ngii. Me a lsekum ke sensei er a skuul el kmal blak a rengum, e a ngalek a mei er a skuul el ta er a bilel, e diak a lunch er ngii, me ng songerenger, e ke blame er kau. Sei a uchul e se ak president, e a school lunch a di mlo free. Se er a knguu ng di te mle pay er a 25 cents, di mlo free. Le kmo se ng diak a sebechek el msa ngalek er a Belau el chelebuul a uchul, e ng diak el bo er ngii a ungil skulel, bo lungil a techellir a ta er a klebesei. E dirrek el Sadoi el ngak a mle ta el taem el kuluuch a doi er a Irrai. E a chimo er a rubak er a Irrai el klou el chad a mlo er ngak el uasei, sel lsekum ke mengedecheduch er kemam el rubak, e ng diak morreched el mengedecheduch. Ng di sel ulebongel el kerim a mo er ngike el kot el ngar er eou el rubak. Le lsekum ng diak lekengei me a diak lungil a rengul, e ng telemall a btil a chengelem, me ng di remiid a cheldim. Me ak, se kid el tekoi el obengkel sel ngar er a Chedaol el chuk el uase a kot e kede mo er a remechitechut me a remechebuul a dirk ngar er a bdeluk. Le deurreng e Sadoi a kora aika el tereter, bekuiuiuul. A deurreng. Me a langel me ng bekuiuiuul. Me a lsekum kede ngar er a chimo el basio e ng ngar er ngii a remechebuul er ngii el betok, e kede dirrek el di mo kaidelengelang el bek el chad. Me a kot, e kede mo mengedmokl er a remechuodel, me a rengalek er a skuul, me a remechitechut. Me ak di mo dulii sei kid el ngka kid el nurse, el mla me ngka mechas. Er a longedecheduch er ngak e ng mlo diak el ta medakl el melatk er tirke el mechuodel el diak el mera el smecher, ng di diak el sebechir el taing er tir a retoktang. Me ngike el doctor, ngike el Sylvia a mesaod er tir el ousbech a ngeso. Oi. Me ng mle ta el longedecheduch er a TV ngii kid el toktang, el mengedecheduch el merebet a iusechel a medal. Me ngka kid el chimo er a nurse el di ua ngii me longedecheduch er a kmo se tia kede er Belau. Le ng mla mo diak domart a chelebulir a remechuodel. Kede nguu el mei er a buai e kudmeklii el mo ungil. Me ng subsidized, government subsidized assisted living home. Me ak di nguu el mo sei kid e ng ngar er ngii a ngodech el ker e kom oker, me a lechub e ng ngar er ngii a comment er kau, me a lechub e ng ngii di el question el kirek, le ngak a kohosia, me ak blil a tiual. Sulang candidate, sel mongedecheduch e tia el assisted living a kirel ousbech a udoud. Uaisei. El mo meruul a basio el lebo er ngii. Uaisei. E diak el di el basio el lebo er ngii a rechad, sel melemolem er tia el program el sebechel ngar er ngii. Uaisei. A ousbech a udoud. E le sel domes a government er Belau a mla nguu a 10 million er sel 23 million el surplus. El ousbech er ngii tia el COVID-19. Plus er a $15, 15 million el loan a ADB el kirel a emergency el bla dongemei. Me sei kid a bo roll out er ngii el kirel a ikel ngeso el mo siobai me tirke el diak loureor. Tia el COVID-19 a uchul. E a Olbiil er a Kelulau a mla mesa klisichel a president el meleng a 60 million. Ia. Se ng mla mo tekoi? Mla a kongei er ngii er a Olbiil me te mla submit a proposal kirel a. Ng diak el necessary el mo reach er a 60 million, ng di sel domes er a plan er a tia el administration e ng el mo lmuut er a September, el mo imuul er a January er a next year. I see. Me ng sebechel ngar er ngii aika kid el funding er a government, ng di domes er a trend er a travel er a beluulechad e ng diak el sebechel mekerokl el mo lmuut er a next year. A United a mo lay off er a 20,000 er a September, le ikel billions of dollars el bla lengai er a Trump a di mo stop er a September 30. Tirka te 20,000 er a Merikel el rokir? O, nationwide el. El mei er aika el Micronesia. Ng uaisei. Already mla affected er a workers er a UN er Belau. Ng di mo diak a, ng dirkak el tobed a tekoi er a Merikel er a next October el mo. Me sei kid a position er a United el kirir a rechederir. I see. Ngera el udoud a mo omdasu e ng sebeched el mo smiik el lorurt er tia el government le ng diak a chad el mo merek el oureor because ng tia el COVID-19. El aike kid el domed el udoud, el 60 million me a lechub e ng ngar er a 45 to 50 million. Aike kid a ikel ngii el udoud el mo meluchel er tia el dilel Belau. Me kede omekall er ngii el mo chengelakl er tia kid el meringel el debel a COVID-19. Ng di uriul er a dengelakl er ngii, e ng dirrek el diak di le kiu el mo er ngii a udoud. Omkong er a tekoi e ng kid el taem el melalem a mo kelel a ta er a klebesei. Because kede osiik a techall er a udoud el mei er a chitbengel Belau el mo harau aika el belsed er a uriul el lmuut el olekiis er a keizai er kid. E osisiu el taem e ng kired el protect er a rechad er Belau er a kall el bo longang. Me ng kired el lmuut el activate er a Green Revolution. Bai kirel el mo er ngii a ngeso el mo er a rechad el mo melalem a dellomel er Belau er a chelsel aika el tela el buik, kuk di uldesuek. Ngak a oumera er a Green Revolution me ak ngar er ngii a ktilii me ak kot el senator er a first OEK, ak mle promote er a concept er a tree planting summer program el melalem a dellomel er Belau. Me a kumdasu e ng combination. Me ng diak el soak el kmal mo detail, e ng di ng mla mo taem el dongetmokl el kirel a sei, kede mekerang e reduce a expense, e osiik a beches el udoud er a uriul, me a lechub e ng Ngka el merael el mei el rak er a uriul er a lemokemd a ikel loan el dolai. It's not simple. Me ng kmei a rengud er kid el mo er ngii a cheluchud el mekelii tia el mlid el lengelakl er tia el meringeldebel a COVID-19. Ng di uriul el debo er a mechilou e bo lak a cheluchud e ng mo er ngii a dirrek el mondai er a delengchokl er a beluu er a Belau me a ureor me a kabelment. Kede locha mo tap er a sel trust fund er a compact, e mo olengit a udoud, e open er a Belau me er a investment, e mo mengiis er a oil er a Ngcheangel, me betok a kid el mo siik el mo omtechei er sel udoud el mla mo diak dolai er ngii, le chelecha el taem a kot el klou el industry er a Belau a tourism. E kid a medengei el uasei, ng diak a di chimo el tourist el mla me arrive er a Belau er aika el merekong el tela el Sunday, le ng diak a skoki el mei. It's a challenge el mo er a future sel 11th constitutional government. Sulang candidate, kede ngar er a issue er chelecha el taem el ngar er a eungel a COVID. O, ng ngar er ngii a call er ngii, ng di ungil a comment, mo er a question, criticize, ng di ungil. Okay, me a ungil tutau a call er ngii er a air. Me a ungil tutau, Mister Tellames, kau me a candidate, Mister Johnson Toribiong. Ngak a ulebengkid a program er a lomuchel el mer chelechang. E sel kumes er a kurrenges a cheldecheduch e ng dirrek el, ak dirrek el oumera el uasei ng kired el omes er a elii, se er a ongeru el ureor, e mle sils er a rechad me a redemad el mla mo chuodel er a beluu er a Belau. E sel kumes er a, se perki osengek er a chelecha el taem er a kekerei el mo er a klou el, a okolem me a derengel a rekik. E sel kumes a rokui el tekoi er a ikel rokui el kirel a beluu er a Belau er a kid el chad er a Belau. A skuul a ungil merael er chelecha el taem. Di sel bo domes er a ulebengelel, e sei kid el lolekoi er ngii el candidate el kirel a remechuodel a dirkak el mengetmokl. Me ngak a tia kid. Me kulengit er a candidate me ng dolemolem el omdasu er ngii, e merekong e dolemolem el mo rullii er a di mereched el taem. Le ng klou a ultutelel. Le ikel rokui el kirel a remechuodel, a rechad me a redemad el mechuodel er chelecha el taem, a kirel mekedmokl. Sei kid sel dekedmeklii sei, le kid a ngar er a beches el teletelel me a beches el klengar er chelecha el taem. E ngak a diak blikl a udoud me a ngerang, le udoud a ulis el betok. A bai soak, bai dotutii tia kid el uldasu. Me derellii me bo lerungel a rengeleked a ungil a skulir, e ungil merael el mo klou el chad, e sel bo lemechuodel, e ng ngar er ngii a bo rebet er ngii, e merekong e te selbechakl, e kid a remuul a ngerecheled er a bek el sils, e merekong e sel taem, e a redelad me a demad a dorael el mo er a ta er a beluulechad er a ta er a klebesei, el ungil a rengrir, e a beluad a kldmokl el cherrungel el ungil besul. Me a kulengit, ngak a di olengit el uasei me de nguu tia kid el bla derengesir er chelecha el tutau el nguu el techiklir a uldesued me a rengud. E domdasu el kirel a uasei kede mekerang e otutii el mereched. Di kid a cheldecheduch e doldanges a Rubak el Dios el kirel a beluad me kid el chad er a Belau, e dolemolem el oldanges er ngii, e dolemolem el meluluuch el olengit a klisiich me a ducherreng me a rokui el tekoi. E ng di ta el Rubak ngii a ulemeob, e ngii a kired el oltuil er ngii. Sulang er a techall. Kmal mesaul er a ungil cheldecheduch me a olengit tia, se er a krengesir ngii kid el mechas el mle ta el nurse e uasei ng mla mo meringel er a rengalek er a Belau a mengedmokl er a remechuodel el demerir me a rederrir me a lechub e ng grandpa, grandma. E ak uasei ak di mekiis el mo mengedecheduch er ngii, e melisiich er ngii er a uldasu er a diak di le ngak me a rechad el orrenges, me ng mo chimo er a ikel priority er a kabelment er kid er aika el merael el mei el rak el dechelebangel, le ng kmal klou a omerael el mo tuobed er a Belau, e ng ngar er ngii a rebebil er tir el mo diak el sebechir el mei mes er a redemerir me a rederrir, ng di sel lemad e te mei. Ng bai ungil a lengar er a ngebard me a lechub e de ngar er a Mungker me a doureor er a Belau, e a redemad me a redelad me a remechuodel, le ngar er ngii a ungil el ulekerreu me a ngeso el mo er tir, me lak el sal kmal mo meringel a klengar er tir er a uchei er a lebo er a kodall. Le kede kmal emphasize er a kemeldiil, me ng kmal ungil tekoi. Ng di dirrek el kired el telkib el orechedii. Me sel bo lechuodel a chad el bo lolaseng el ngar er ngii a discount er ngii, el ngar er ngii a assisted living home el sebechel el mo er ngii. Ng di tia optional. Ng diak el require a chad el mo, ngike el soal mo harau er ngii, e subsidize a little bit. E kede omes er ngii el uasei, melemolem el subsidize, ng sebechel el mo diak. E te ngar er ngii a kmal eligible el mo er a subsidy, e ng diak a ududir. Te kuk ngii me lak el di el mo chuodel. Sel a candidate a ngar er ngii a chad el ngar er a ikrel Belau e kora tia kid a comment er ngii el sal obo modengelii. E kmo sel kirel sebeched el integrate er tia kid el elder care me a child care el mo dmak. Le ng melekoi el kmo sei el all time e ng ngar er ngii a Head Start er Belau. E a omerellii a elder care el ua tia el melekoi er ngii e ng save a udoud, me a re parents a sebechir el ngoititerir tir a ngelekir el mo er a child care me te mechititerir a ua Head Start, e merekong e drop er a re parents er tir. Me te transfer a ikel knowledge er tir el mo er tirka el mekekerei el ngalek, e merekong sel bo lemerek er a ureor e te pick up er tir. Tia kora comment er ngka kid el ngar er a ikrel Belau. Me sa doko se ng kmal ungil comment, e tia el concept a re ngar er ngii a mla meruul er ngii er a meklou el beluu er a England me a Merikel, me sel bo lekedmekill, e kede mo melai a opinion me a advice me a recommendation er a re experts. Me ng sebeched el join er tiang. Le ngak a dirrek el ultebedii a uldesuek el uasei, a ngalek er Belau sel lemechell, e ng sebechel a chedam me a chedil el mo loiakes er ngii el ngii a telael, I mean, ta el telael el mo er a edei el telael er a SS er a uchei er a bo le edei a rekil, e choitii er sei. Me a ngalek sel bo le 21 a rekil, 25, whatever, e ng ngar er ngii a ududel el bo lenguu. Me ng diak di le mechoit er a ikel kora omengat me a ngerang er a omeloik, ng diak lemekngit. Ng di ng dirrek el kede protect er a future er a rengeleked. Le bebil er a taem e kede me chedil, e mamuchel el mad, e dirk kekerei a ngelekem. Dirrek el kora, me sei ungil el uldasu. Ng mla mo ta, kid a kekerei el beluu, me ng sebeched el mo ua ikel beluu er a Scandinavia. Aike almost e ng a government a subsidize a rokui el tekoi. Le te mekekerei e osisiu el chad. A Merikel, a meringel el beluu a kuk ngodech er a chad er a Merikel. Ng di kid el kmal kesai el chad el di kauchad a sebeched el remuul a ngeso el okiu a kabelment el mo er a remechuodel e diak a chad el kmal oumondai le kede di ta el chad. Sebeched el nguu a call. Kmal di ungil. Ke kmal ungil tutau, caller, ke ngar er a air. Oi, kmal ungil tutau el eko er kau e Sadoi, kau me a former president e candidate el mera el mo er tia el mei el sengkio. Ak orrenges e ng mention a ikel mle moktek er ngii er a mla me mo rak el Green Revolution me a dirrek el Blue Economy. Ulekum a rechad er a Belau a mle shift a uldesuir e mlo er aika kid el omeruul, er a chelsel se kede melilt me a rodech el mengang. E melai er a ngikel a daob el odimel tia el ongraol el omekeroul er ngii er a beluu. Se ochotii a uldasu el uasei ke a domdasu er a kemanget el rurt, e klungiolel a beluad, e ng kirem el mo er a Orsechall. Kede olengit er a rokui el mo sengkio er a rechad er a Belau, me a lemo chelellakl el bo lomdasu el uasei ng techang a sebechel el mo er tia el siokel er a beluu er a Belau el kingall el mo president, el mo meruul a ikel mo klungiolel tia el beluu er a ngar medad el klebesei. Di tia kid a kerik el mo er a candidate. Tia kid a ta er a soak el oker er ngii, le ng diak el ngerang. Ng betok el chad a me mengedecheduch er tia el radio me ng oberk a chais er tia el beluu er a Belau el di mengedecheduch er a transparent tekoi er a government. Di tia kid a dirrek el kumes er ngii, e ng ta er a semechekil el teletael. Sel Ministry of Finance, tia kid a example el kmo meskemiu. Ng otobed a udoud el mo er a ngii el department me a state, at the same times, e ng meruul a ududel ngike el chad er a legislature er aika el state el tuobed er a di osisiu el ministry. Me ng soak el oker er kau e candidate el uasei, sel omko me ak appropriate a minister er a finance appropriate a udoud el mo er a state. Me a lechub e ngii el department, let's say, forestry er a Nekeng. E ng ngar er ngii a employer el oureor er tia el forestry. E at the same time se ng chad er a legislature. Ng tuobed a ududel er a di osisiu el treasury er a beluu er a Belau. Se ng double dipping, ng diak? Ng di kerik el eko er kau e kmal mesulang e mechikang. Tia a kmal ungil ker, ole, A kumdasu er ngii e ng double dipping. A lsekum ng locha mo oureor er a after work, e ng locha sebechel el melai a telkib el allowance er ngii, ng di sel luduud el fixed pay er ngii e ng double dipping. A lsekum ng a loureor me a lak e ng di mesuk er ngii el udoud er a kabelment, e ng diak lungil. A lsekum a chad er a kabelment e mo chad er a board, e ng oumesingd el diak, ng diak ki mududel. Me ng kired el mo naos er ngii, me ng a lsekum ng mo er a meeting e mesuk er a allowance er a after work, e maybe it's okay. Di lsekum ng fixed el ududel er a olbiil el lolai er ngii er a bek el buil, e dirrek el ngii oureor er a kabelment, e ng kired el mo smodii me ng diak el double dipping. A kumdasu a Belau a kirel el mo fair. Me ng chimo er a tekoi el semechekil, e osisiu el taem e ngak a oumera el uasei a lsekum ng aika el state a ngar er ngii, le se er a kot el Olbiil er a Kelulau el kim ngar er ngii e kemiu el orrenges, e aike el block grant el mo er a states a mla er ngii a llechul el uasei a 50% er ngii a mo er a CIP. E a 50% er ngii a mo er a administrative. Me ng mle kekerei el techall er a Olbiil a ngmai el mo ududir. Ng kirir el justify el uasei ng ngar er ngii a 50 el basent el mlechoit el mo er a urerel a beluu. Ng ralm, ng dengki, ng did, ng taoch, te mle renovate er a bai, ng skuul. Me ng locha kired el lmuut el mo rullii me ng a state a mo kekerei a techellel el di rullii tia el udoud el di mo ududir a rengar er a obis. Le te ngar er ngii a kmo el uasei aika el udoud sel lebo er a state e ng di mo ududir a rechad er a kabelment. Me ng diak kumtok er a policy. Ng di kele ungil de lmuut el consider er a uasei sel lebo el block grant a mo er a state, e kesengil a 50% el bo er tir el mlo loruul a ungil park me a returista el mei e bo loldingel. El loruul a renovate a building er tir, me a bai er tir, me a skulir a rengerekir. Me ng chimo er a uldasu el kired el mo consider er ngii. Me ng diak di lengar er a administrative aika el funding. Ng mo er a CIP, a CIP, a Capital Improvement Project. Te meruul a ureor el kldmekil el olengeseu er a beluu. Me ak di dulii sei kid a oleng, ng di tirka kid el mesaod er ngii a mera el tekoi. Maybe if they go after work, they get some allowance. Ng di lsekum ng fixed pay er tir, I see your point. Kid el consider er ngii. Sulang candidate, e last time, a Ministry of Health a mla mo er ngii a PCR er ngii. A PCR. A PCR a ikel dolab el test, e kede mo medengei el kmo a chad a COVID-19, smecher er tia el virus me a lechub e ng diak. E dirrek el mla mo er ngii a ventilators. Ng di a ngar er a 19 a ildisel el sal mo betok a doltirakl er a record er a Ministry of Health. Le ikel bo msecher e mekngit el outelil e langsekan a fair, e sei kid a uchul. Me a testing kit a mla mo er ngii. Me a rapid testing kit me ng available er a beluu er a Belau. E le ngar er ngii a uldasu el melai er a rebebil er a rengalek er a Belau el mla stranded er a Guam, me a Saipan el mei er a Belau er a 26. May 21. May 21, oi. Ngera uldesuem el kirel sei kid el, le betok a rechad el kora kmo kele lak lungil a lemei. Ak ulerrenges er a debate er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a Vice President me a Minister of State. E a rechad er a Olbiil a mle ua el chetirir a lemei. Di ngak a omes er ngii el ak mo ultuil er a opinion er a retoktang. Ua se ng sebeched el screen er tir me ng sel lengasech a skoki e te clean el mei er a Belau me kmerd. E a bill kerd e kede mekerang er tir. Sei kid a kedmekill. Le priority er a Belau a diak el sebeched el allow er a chimo el chad el smecher er a COVID el kmerd er a Belau, COVID-19. El kmerd er a Belau me a lechub e ng diak dodengelii e ng kmerd er a Belau a osengkid. Me a lechub e te clean, e ng kired el preserve er tia kid el purity er a beluad, tia el kid a cherrungel el diak desecher. Me ng sel meruul er ngii a sel uldesuel a diak kumtok er ngii, ng di kid el kmal mo extra careful, extra cautious el make sure e tirke el rokui el mo er a skoki a lemei e te dirrek el mo er a ungil basio e kede check er tir el kmal mo make sure el diak el secher e tobedung. Me ak di mo defer el mo er a retoktang. El uase ng ua ngera uldesuir. Ng di kmedengei er ngii er a rechedam me a rechedil el dirrek el mengiil er a rengelekir me ng, ak sympathize er a sel comment er a Vice President el krengesii er a radio el uase ng kmal klou a pressure el mo er tir el uase a rengelekam a mla el tekoi er a Belau te mla mekaud. Te mla mekaud er a Guam. A ngar er a bong e tia el mekaud a di mo tekoi el mo er a Ngcheangel me a Beliliou me a Mengeaur. Kede mo er a klechedaol, di kirel one week e kiei er kid me a chedei el buil e kede mla kaud el ng meringel a daob e msesai a olt. Me ng kede mekil el uldasu me ng, I hope they can make the right decision. I think the truth is in the middle. E le sel domes e dorrenges a Olbiil er a Kelulau el kot el omtok er ngii. Te mo pass a resolution el. Ak rirengesii er a TV, oh, e. Ngera klisichel sel resolution? Ng sebechel el torrebengii a klisichel a president el melai er tia el skoki el mei el ultuil er a professional advice. A resolution e Mister Tellames a diak el llach. Recommendation, me a lechub e ng suggestion, me a lechub e ng opinion er a Olbiil er a Kelulau, me ng diak el bind er a anybody. Ng di mesisiich el recommendation, most, generally speaking, e ng kede oltirakl er ngii. Ng di ng diak el legally binding. Ng sebeched el disregard e say you are wrong, e move on. Mo political issue, ng di diak el binding. Diak el binding. E le sel domes er a dorrenges er a Minister er a Health e ng ultuil er a advice er a WHO me a CDC er a Merikel. E a WHO a mla start el bebil er a advice el besa bek el beluu a kmo ng kirel kmal mo ungil a system el in place er a testing kit, me a contact tracing, me a quarantine. E ng sebeched el kora ease up a, e betok el beluu a mla start el. Even though a beluu er a Merikel a mla klou e dirk merael el mo er a COVID, e ng di bebil er a state a mla start el open up. E le a kmo ke mlo president er a ua el all time, ngera uldesuem el tia el stop er a skoki me ng diak el mei a sebechel kmal mo kemanget el taem. Uaisei. Belkul a kmo a bo lengar er ngii a rechad el smecher me ng diak el sebechir el tuobed. Me a lebo er ngii a rebebil er kid el smecher el ngar er a ikrel Belau me ng diak el sebechir el soiseb. Ng oingerang el taem a uldesuem, kmo ke mo ngar tia el deruchall. Ng oingerang el taem e ng mo sebechem el mo lemes skoki, provided e te screen er tir a repassengers me soiseb. Ng kmal chetituokel el uldasu a kired el kudmeklii el mo er tia kid el open er a beluu er a Belau. El a lsekum ng diak a COVID-19, tia kid el virus er a Belau, e ng sebeched el, ngak a diak kumask e omais er a Oreor e se ng diak a COVID er a Belau, me ng diak kumask. Me ng sebeched el open er a Belau el diak a COVID er ngii. E mo er a skuul, bek el chad e mekerang, mekerang. A lsekum ng mera el diak. Ng di lsekum ng kede open er ngii me ng ngar er ngii a re me tmuu er a Belau, sei kid a next question, le ng ngar er ngii a chimo el chad el mlo er a Ngerchelong, e oker er ngka el rubak, e uasei, diak loker. Subedii ngka el rubak el uasei, udelei, kede kmal ngeltengat le ng diak a COVID er a Belau, e mla mei ikel kits el dolab e otir el uasei a chad a smecher e ng diak. Ng uasei, ole, me a lsekum ng diak er a Belau, ng diak a mngai el mo er a airport er a Guam me a rua Huiriping me test er tir a rebo skoki, e olab el mei er a Belau. It's an interesting question. Me kede balance er a economic development me a social life er kid, me sel protection er a rechad er a Belau, le kid a kot el mekesai el chad. Me ng sei kid el decision a mo mak mo make er ngii a kmal mo more than 50% er a uldesuek a mo depend er a retoktang. Me ng diak a sebechek el kmal uasei kede dmu el mo ngerang, le ng tia el COVID-19, tia el virus, a dirk mlo er ngii, te dirk mesuub er a character me a nature er ngii. Affect a mekeald el beluu, ng diak, ng mo er a rengalek, ng di mo er a remechuodel, ng diak, ng sebeched el 14 days e ng mo merek, ng diak, ng lmuut el chengelakl er ngii, me ng dirrek el sal kmal mo bleketakl a ikel issues, ikel smaod el kirel a virus, e mo remuul a permanent el decision er kid. Ng di ak melechesuar sel Belau a mla mo diak a chimo el kangko el okiak er a Belau el mei, ua Koror State el kmal depend er a tourism. Le kede ouchelebacheb e ng ngar er ngii a ungil el mellir. Ak ngar er ngii a uldesuek el mo er tir, se kede mo mekerang er tir. E betok a re employees er tir. E kid a meseked er tia el beluu er Oreor. I think they deserve some help. Sulang Mister Toribiong, e ke mle sain sel healthcare insurance er a beluu er a Belau. Me chelechang a diak a chad er a Belau el diak el insured. Uaisei. E ng ngar er ngii a kmal ungil deleuill er kid el obengkel a beluu er a Taiwan. Government er a Taiwan me a Singkong. E tir a mla kongei er kid me kede charter a skoki me ng sebechel el mei er a Belau e sebechel el mong. Uaisei. Provided e te screen a rechad me kid a omes er tir e mong. Ngera uldesuem el ousbech a udoud er a healthcare fund el charter a skoki el obengterir a smecher el chad el mo er a beluu er a Taiwan er chelecha el taem. Le olekot a ngar er ngii a rechad el mla mo kirir el merael. E ng di tia kid el Taiwan el mla mechesimer, me kid a mla mechesimer el diak omerael el mei me a tuobed. Me ng dikea el sebechir el mo er a ukeruul. E a klengar er tir a ika klengar. Ngera uldesuem el kirel sei? Diak lorael. A lsekum ng mla involve a life and death e lorael, a udoud a dosiik er a uriul. E ng di omomes sel healthcare fund, e ng sebechel tuobed el mo er a ua ikakid el charter a skoki me ng diak denguu el mesa chimo el chad el mo. Le chelecha el taem e domes e ng di tirke el mo ngar er ngii a ududir a mo sebechir el mo ukeruul. A kumdasu e ng diak bo de top er se kid el udoud er a National Health Insurance. Di ngar er a ikel ambulance airplane el oltak er a smecher el mong, te tirke el betok a ududir. Me ng sebeched el arrange e mengud er a rechad e ngar er a chimo er a kid el ambulance. Ikang air ambulance a ngklel el mo er a Taiwan. We have to take care of them. E a families a help, ng di kede save a life first. E simbai a charm, ng diak molai er a klou el skoki. Depend, e ng kuk diak a sal betok a resmecher. Le te betok el chad a mla ngar er a kid el ambulance el mo er a rua Taipei, me a mo er a Manila, me a mo er a Singapore. It can be done. Let's take care of those sick people. E dirrek el mo er a retoktang. A lsekum te omes er ngii el tiang a lebo ng mo ungil, e ng kmal kirir el mong. Ng di lomes er tir el ua ngike el colleague er kemam el Warner Nelson. Te uase ng diak a belkul el lorael, e ng diak a kal mkerur. Me te, aki mle raise a fund er a lawyers, e uase ng diak a belkul el raise a funds, le retoktang a uase a lebo me ng diak el make a difference. Ng di lsekum ngka el chad a lebo ng mo ungil, let's go. Mesulang candidate, e sel domes a temed e ng kora di medechel a 10 el bung. Me a lsekum ng kora ngar er ngii a lmuut el sam el ched er tia el program er kid el kirel a, kel mo omdasu el kirel tia el rurt er kau e mo ousbech er tia el taem. Me di explain er a chimo el ker el mle er ngak el okiu a Facebook. Uase sel mo saod er ngii el tax reduction el mo er tirke el meka less than 12,000, ka mluut el smodii sei. Me tia a teletelel sei. Se di kora example er a basent me ng example me a 12,000 me ng example. Sebechel el mo er bab e meriou. Ng di tax structure er a Belau, a lsekum a ududem a 8,000 el meriou, e a taxem a 6%, me a ta el rak e ng 480, ng uaisei. E a lengelakl er a 8,000 e ng mo 12%. Me a lsekum ke mesuk er a 12,000, e sel first el 8,000 er a ududem a deklii, e otebedii a 6% er ngii me ng 480. E sel balance er ngii up to 12. Me a lechub e ng ngelakl, se 12, e ng 4,000. E ng mo 12%. Me ng dirrek el 480. Me a dodak e ng 960. Omkom kede deduct er a taxem er a 50% e ke mesuk er a 12,000. E sel taxem a diak dolai er ngii er a bek el payday. Kede choitii el mo end er a fiscal year, September 30. Me sel first week er a October, e ke lmuut el nguu a 480 el tax refund. Le ng half er a sel taxel a first 8,000, me sel taxel a second el 4,000. Me sei kid a ksodii, a kuk lebo el 12, me ng dirrek el di 12%. Me kede nguu sei kid el tax el sebechel deduct er ngii er a bek el payday, ng di ngak a uase ng bai beot a di dongudel er ngii el mo end er a year e ngke kid el taxpayer el nguu a tax er a government el 480. El 50% el se 960. E mera el mo er bab e omtechei er sei kid el tax deduction el kuk telkib el ngar er a ududir tirke el mesuk er a ngar er bab er a 12,000. Me ak di smodii sei kid el mla er ngii a ikel mei er ngak el ngar er a Facebook el kirel sei kid el tax system. E ngak a nguu a techall el uase se uchul me ak meruul er ngii a kumdois er a buying power er a rechad el kesai a ududir el majority. Me ng kmal uaisei kid e ngak a nguu a techall e Sadoi, e nguu tia el kedeb el temek el mo mesimer a cheldechedechak, e kmal oureng a sulir a rechad er Belau el rokui el kirel a klou el reng er tir er a chelsel tia el taem el dengar er a chelebuul e merael a campaign. Me kemam a diak kim, ngak a kuk campaign el diak ksal oldingel er a rechad e kungoit a udoud el ua ngera mo le ngar er ngii a secher er Belau. E dirrek el soak el make sure e a focus er a attention er a rebeluu a mo er a uldesuir a rekohosia. Me ng ak kmal emphasize er a uase ngak ak bo er tia el obis a ikel kulekoi a bo kuruul. Ak mo remuul, ng di soak el nguu a techall e kmal loureng a sulir tirke el mla ngar er ngii me a remechuodel el uchul e kede ngar er ngii er chelechang. E a uchul me a Belau a ngar er ngii. Sometimes e kede blechoel lobes a sulir a remechuodel. Me a rengud te di, kede di mlechell e te mo, tirka a mle ngeasek e meringel el oureor el mei er chelecha el sils. Kom kmal mesaul, e knguu a techall e kureng er a klengeltengat er a rubak el ngar er a bab el uades el mei er a beluu er Belau, me lomecheliu er kid el osebechakl er kid tia el taem el dengar er a chelebuul, me a rengelekel Belau el diak lengar er a Belau, me a remechuodel el ngar er a hospital, me a rengar er a blirir, me a resmecher, me a rekelebus. E ngak a nguu tia el techall e kmal osus er a rebek el chad, e oureng er a ungil deurreng, me a ungil health, me a ungil reng er a selbechakl el mo er a rechad er Belau. Once again, to serve first the least among us. Ak mo mesiou er a rebek el chad, ng di kot, e ak mo er tirke el kot el metacherbeserir, tirke el ngesoul. Kom kmal mesaul, e ng diak mobes el bek el chad el melebal a chimomiu er a sob er a bek el ruul sikang, ta el sikang me bo mtuu er a blai, me aike el sanitizer, me kede mesebechakl er a bek el chad er Belau, me ng diak bo denguu a mekngit el rakt el oiulii el mo er a ngii di el chad. Ng diak di meruul er ngii el kirem, ng kirel a chad el ngar er a bita er kau. May God bless the Republic of Palau. Thank you.